Buatc mangc buatc yiem haav, buatc mienh taux naaic daaih oc. Yie mingh haav พอดี. Yie buatc lorqc. Wuov lauh haic, พอดี. Nzengc mi'aqv. Daaih ndaangc wuov maah. Gorngv hnyouv si. Dangh ga'sie, dangh yaac. Naaiv mbuo laaic duqv hec luoh nyei, mv baac mv hec oc. Ok, naaiv mbenc ziangx daaih oc, mv deix biei norm sitv, mv deix biei norm don naaiv, wuov mbenc bun domh mienh, ong-daa caux buo dauh maa-diev. Ninh maaih auv-yietv, auv-nyeic, auv-faam orqc, buo dauh naaiv mbuo mbenc ziangx mv deix nduov biei norm don naaiv an jienv naaiv liuz, mv deix naaiv maiv mienh zuqc mbenc bun ninh mbuo. Daaih baaih zoih, zeiz gorngv zunh yunh zoih, zeiz zoih zingv zunh zingv zoih yunh. Yietv jiex laengz jiex haic zeiz yaac mienh haic zeiz daic gong fiv sic yaac mienh horc louc horc eix buangh zingh. Zingh yienh duqv buic yietc nyungc jaax-ziouv, bienh buv hmz ndorngh, sorqv yungz daaih cietv baeqc guaa naaiv gorngv bienh baac zinh. Taux liuz ninh dorng 17, 18, nzuonx daaih haic zeiz piuv jiex dorng jaa puix seix, guei mienh haic zeiz gorngv ceix jaa ceix orqv. Nzuonx daaih haic zeiz ninh naaiv zaangc hiaang ziemh lorz haic zeiz gorngv njiec hiaang ziemh lorz tengx fanx yaac faang buangh, zoux laatc yaac faang zie. Nzuonx daaih liouc coux liouc mingh liouc taux naaiv. Naaiv zeiz ninh naaiv lomh daaih dangh seng yietv dorngh, bienh sic faam biangh, bungx sic ziev, leih sic ziev, sorqv yungz daaih cietv jiuh hungh kuaa nyouz zaangv. Nzuonx daaih haic zeiz ninh naaiv lomh daaih, lomh daaih lamh maengx yaac cong, nyouz maengx yaac zeiz, nzuonx daaih haic zeiz bungx daaih. Nzuonx daaih i bung haic zeiz lamh maengx nyouz maengx haic zeiz bungx zorngv horpc bungx dongh eix, nzuonx daaih bienh jeiv. Cingx daaih naaiv maengx bienh buv haic zeiz hmz ndorngh mbuo dongh dauh buoqc mauh. Cingx daaih yietv jiex ih daaih, haic zeiz bungx gorngv lomh nzoih haengh ndoqc, bungx gorngv lomh nzoih haengh ndoqc. Siex muonc ninh gaeng betv ndaangc, tov gorx ninh gaeng betv ndaangc, doix jiex huoqc in yaac doix cien daaih yaac yunh. Nzuonx daaih yaac zeiz bungx gorngv yienh yunh zueiz weic daaih nyeic diuc, leiz fingx bungx gorngv lomh nzoih jaax norm. Gorngv jietv gorngv ziangh zien, gorngv zien gorngv ziangh zien, gorngv duqv yaac zeiz bungx gorngv nyienh nyouz lorqc doic zoux, faix fiuv huoqc zeiz fiuv weic laangh yinh. Gorngv maaih yaac zeiz leih ging leih peix, jiex maac yaac zeiz bungx gorngv, gorngv maaih yaac zeiz ninh naaiv lomh nzoih yaac zeiz leih ging leih peix. Leih ging leih peix yaac zeiz ninh naaiv nzuonx daaih diuh zinh haic zeiz muic mienh, nzuonx daaih gorngv nzoih yaac zeiz bungx gorngv zunh yunh nzoih zingv. Taux liuz yaac zeiz daaih faam bouc haic zeiz njiec dingc, nyinh nyouz bun ninh yaac zeiz bungx gorngv lomh nzoih. Jiem jiex ndiev nyaanh jiex minc yaac zeiz bungx gorngv nyinh nyouz lorqc, hnangv ziouv sanv lorqc doic. Henv dingc nyutc zeiv aqv, lomh nzoih yaac zeiz dongh fim nyouz maac zeiz naamh mienh yaac zeiz bungx gorngv zunv fim nyouz nyienh zunv eix. Naamh maengx se fioux gorngv haic zeiz cing-jaa mbih mbenc fiuv weic laangh yinh, nyouz maengx mbih mbenc zorng linh zorng jaax. Nzuonx daaih yaac zeiz bungx gorngv henv dingc nyutc zeiv zoux daaih hnamv zuqc. Nzuonx daaih zorng dauh buoz maux yaac nzuonx daaih yaac zeiz ninh naaiv seix jiem ih daaih, gorngv lomh nzoih Tin-Hungh caux faanv deic hungh liouh nzunc, wuonh hungh wuonh zungx yaac liouh nzunc, maaih taaix siem taux zoqc. Jiex liuz, horpc jaa naamh nyouz, muoz-doic cien-ceqv, bun nzaanx laanh nzaanx, ziex bung ziex louc. Cingx daaih yaac zeiz bungx gorngv fiuv maux yaac duqv mbih mbenc fiuv weic laangh yinh. Tongx nimc mbuo gorngv buoz maux zingh en ih hnoi. Cingx daaih hiav zeiz ninh naaiv i maengx naamh laangh nyuoz guaix naaiv bienh baac dinh mbuo. Nzuonx daaih hiav zeiz m'gorngv nzaaih cietv hongc kaa mbuo hnangv zuqc tov ninh buoz mauv zingh en fiuv jiex fongc horc, zuqc se m'gorngv buatc ceix fiuv jiex horc se m'gorngv yiem bei aac se yiem m'gorngv nzuonx daaih yaac se yiem yaac duqv yangh duqv bei fiuv jiex mv bieqc mbenc fiuv weic. Dangh se yietv lorngh oc, dangh se yietv lorngh oc, meih laengz jiex meih nyei nduov wuov, yietv bui, guh haa meih diuv, mienh doix daauh zaangc, nduov wuov laaic doz buix nyuoqc torng youh ziex lorpc lorpc jienv nzuonx daaih yietc sorng yietc sorng, ginv jiex laengz jiex oc, meih nduov wuov bienh sic faam nyaangh oc, meih laengz jiex oc, meih nyei nduov wuov yietv bui guh haa meih diuv, laengz jiex nduov wuov nyaanh doix baeqc, laengz jiex leiz ding leiz pengx oc, laengz jiex meih nyei nduov wuov mienh doix daauh zaangc, guh haa meih diuv, buix nyuoqc torng youh ziex, laengz jiex meih nyei jai daauh buangh zaangv, daaih zoix mbuo nyei gorngv yietc sorng jai nzorng, gorngv yietc jiex daaih yietv, ginv jiex laengz jiex daaih yietv, daaih heuc jiex daaih yietv, ginv jiex daaih yietv oc, heuc jiex daaih bungx sic jiex oc, bungx sic jiex meih laengz jiex meih nyei yietv bui, nduov wuov guh haa meih diuv, laengz jiex mienh doix daauh zaangc, guh haa meih diuv, laengz jiex jai daauh buangh zaangv oc, laengz jiex mienh doix daauh zaangc, guh haa meih diuv, doz buix torng youh ziex, lorpc lorpc jienv ninh leiz sic jiex oc, meih laengz jiex zinh daauh zaangc maanc yiemv maanc yongc, maanc yiemv maanc zaang, yiem maaih yiem zanv, yangh maaih yangh bui yangh nyienh, ziepv zaangv kaux mangc guangc cui ziouc laengz ziouc zuiz ndorngx loh. Yietv zorng jai daauh buangh zaangv, laengz jiex mienh doix daauh zaangc, guh haa meih diuv, laengz jiex meih nyei nduov wuov leih ging leih pengx, meih nyei jiex maac nyaanh lo haaix, jiex maac, jiem nyaanh doix baeqc oc, jimv jiex laengz jiex daaih yietv daaih nyeic deix faam ziex binc. Duqv zuqc yiem beu hih daaih maanc mingh nyei daaih cietv hongh kuaauv ninh gorngv tongx nimc buoqc mauv zingh en, gorngv ih hnoi mbih mbenc jiex maac guh haa meih diuv, jiu baav mbuo lomh nzoih laengz zingh laengz eix laengz diuv laengz zaang aqv. Bun ninh i hmuangv, bun ninh mbuo i hmuangv, bun ninh longc jienv yietc liuz gorngv juangc yiem juangc nyanc yietc seix mienh zoux liuz gorngv bun ninh longx, bun domh nauz mbuo yietc zungv longx, gorngv bueiv mbuo yietc zungv longx. Ga'naaiv mingh gorngv daaih yaac taux hiaang nzuonx taux fouv, ziouc nzuonx taux fouv. Gorngv taux naaiv yietc zungv caux jienv ninh mbuo i dauh dorng jaa zoux seix zoux liuz, gorngv bun ninh mbuo yietc zungv longx, gorngv bun ninh yietc zungv baeqv jienv zoux liuz bun ninh longx aqv. Gorngv yiem naaiv laauh zong mangc zong mienh gorngv hlo faix zoux liuz bun ninh gorngv yietc liuz gorngv bun ninh tengx haaix dauh gorngv yaac bun ninh yietc liuz longc taux yietc seix mienh, yietc seix mienh gorngv meih taaih ginx yie, taaih ginx meih, yietc zungv longc jienv bun ninh zanc jiem duqv zanc nyaanh ziepc. Naaiv mangc gorngv domh mienh gorngv bun ninh yietc zungv longx, i bung, i bung bun ninh longx, zinh baeqv gitv bun ninh longx. Yiem bung yiem daaih, caux jienv ninh mbuo gorngv mbuo zanc jiem domh mienh yaac mbuo ganh gorngv doix zuqc norm dorngx zoux daaih mv zuqc yaac Domh mienh ndortv nzengc se mangc mbuo domh nauz wuov, nyei mangc meih zoux domh mienh njaaux mv haih, wuov za'naaic meih maaih zuqc mbuox jienv yie mbuo zoux jienv mingh. Wuov ziangh hoc naaiv doqc yie mbuo People take a picture, but nobody else take a picture. Faix domh mienh ndortv, Mv deix naaiv la'ndauc horngh deix dorh jangx mingh caux nzaaux oc. Mv haa ndaauh nyei lai, ok. Mbuo zoux gorx zoux nyaam daaih mbuo ganh nyei, ndau wuov, kuv hnyouv daaih tengx ndau wuov muoz-doic, youz doic, ninh mbuo yaac maaih fuqv maaih loqc longx aqv. Da'cie longx aqv. Nyei mbuo dorng jaa puix seix daaih laaix gorngv ziouc dingh haaix nor daaih mbuo yaac mv haih faang mbienc mv baac se mienh gorngv longc wuov longc mienh, mienh mi'aqv, mv baac se weic mv gaengh junh maah. Ih hnoi se weic duqv duqv mbuo zoux junh mi'aqv. Ndau wuov haaix nyungc yaac mienh gorngv zaangc yaac mv qiemx jien, laangh yaac mv qiemx jien zeiv, tin yaac bei, deic yaac mengh aqv. Mienh gorngv yiem yaac hiuv, yangh yaac hiuv aqv. Ndau wuov haaix nyungc yaac mengh zoux junh mi'aqv. Yiem naaiv mingh mbuo nyei ndau wuov seix zeiv naaic, hnangv gorngv nor mbuo yaac maaih buonv-zeic nyei. Buonv-zeic mv baac hnangv gorngv nor mbuo mangc mv buatc gaax hingh. Wuov ndau wuov mbuo mv gaengh duqv mbenc junh naaic, mbuo ngoic jaa mv bung naaiv mbuo duqv mv gaengh nzoih naaic mbuo mangc mv hiuv gaax hingh haaix nor. Aeqv, mv nzunc naaiv mbuo nyei gong-daqv mbuo zoux junh, domh mienh diex maac dorh mbuo kouv, gorx doic nyaam doic dorh mbuo kouv, yaac mbuo nyei dorh mbuo nyei gorngv en-zingh nzuonx daaih mbenc sung liuz, mbuo nyei ngoic jaa hnyouv yaac bun mbuo yiem naaiv duqv fuqv duqv loqc, dorh dorn-jueiv naamh nyouh yietc doic nzipv yietc doic, goux jienv mbuo benx ziangh domh hoz fuqv-gueix, beic caih ziangv waanc longx yiem naaiv ga'haaix mingh dorh oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo hnangv gorngv daaih yietc guaix mv hngongx nyei hnamv duqv cuotv ziex joux waac oix gorngv yaac mv haih gorngv cuotv, se daaih bangc nduov wuov maaih lai-youz meih tengx gorngv tengx dorh jienv haaix nyungc yaac mv hiuv, haaix diuc yaac gorngv meih tengx mbuox tengx njaaux, se daaih laengz zingh camv. Longx aqv nyei wuov nyei. Mbuo daaih lorz lorh. Jai zuqc liemh gaengh faeqv aqv, mbuo daaih gorngv deix daaih taux. Nzeix dangh mbuo nyanc biauv hnaangx nor, nyanc ga'soi nor. Mbuo loz-hnoi yiem nyei gorngv cien gorngv ceqv se เดือน 12 วันที่ 25 nyei 2000 biei wuov, dongh norm hnyangx ninh mbuo gorngv nyei cien nyei ziangh hnyangx-daauh nor mbuo mienh nyei se daaih, wuov gorngv yiem kaeqv waac nor gorngv japc sien yietc youz hnyangx wuov, 10 sien hnyangx wuov, 11 hlaax, 14 hnoi, wuov nyei daaih gorngv deix cien gorngv ceqv naaiv njiec, mv deix zaaix pangh zaaix nyueiz yiem nzoih naaiv yie doqc daaih bun mbuo muangx. Leiz-ging leiz-peix nyei jauv daan yiem jienv naaiv nor. Ih zanc naaiv Bienh Saeng-Cuonh nor, gorngv Saeng-Cuonh fouv naaiv nyei, ciqv naaiv ninh zaangc muonh tov taux dauh nyei dangc yauh zoih nyei i buo hmuangv yungz daaih da'cietv dauh sieqv nyei. Gorngv ziangh nyei leiz-ging naaiv, gorngv leiz-ging zinh naaiv 2066 liuz nyei wuov diex maac nyei, wuov nyei nyaah heuc Ziepc Lungz nor. Liuz ong gux yietc lungz nyeic zinh caux naaiv nyei wuov diuh zinh naaiv longc 350 ndorn hnangv. Liuz muic-mienh nyaanh 70 ndau hnangv, 70 yuonh hnangv. Liuz kaeqv lorngh mbienh yaangh, mbu'ziex dauh mv gorngv mv hiuv, yie da'baav gorngv buatc naaiv gorngv 20 ndorn nor. Liuz dongh junh naaiv yietc dauh, njiec dingc nyaanh naaiv longc 33 lungz. Naaiv japc sien hnyangx, 11 hlaax 14 hnoi, m'jangc dorn mv bung. Nzuonx daaih gengh jiex daaih yietv, laengz jiex daaih yietv. Jueiv jueiv daaih nyei, laengz jueiv daaih nyei, jueiv jienv laengz jienv. Yietv dorh jienv lorngh daaih, nyanc lorngh daaih, lorngh naaic dorh ei lorngh ei dorh jienv jiex yietv leiz. Jaax jaax jienv laengz jaax jienv lorngh daaih daaih nqoi bangc taux. Faaux yangh gen yietv weic jing wuonh i weic cingx maiv faaux weic jing wuonh. 20 nyei butv zuiz ih daaih, cingx daaih yietv jaax-ziouv deix baac zinh mbuo, yie mbuo wuonh daaih fouc cai i fingx hnangv zuqc. Nzuonx daaih haiz zeiz ninh naaiv maengx, ninh mbuo m'gorngv njoux naamh njoux nyouz, dorh naamh daaih nyouz kouv loc jiex zinh yaac gaengh maaih fongc horc cingx daaih jienv yietc caux laangz liuz hnoi, kuv zeqc kuv nyetv, kuv saeng yangh doz, nzuonx daaih haiz zeiz zinh nyetv. Cingx daaih haiz zeiz dunh yunh nzoih zingv ih hnoi cuotv mbuo, nzuonx daaih fiuv mingh zuqc zaangv bienh faatv daan, daaih taux jaa mienh dauh zaangc jouh kuinx nguaih dongz baaix zingv zuangx dorngh cai zouv jaa-fin, jouh zinh ndau kaux yiem gen, ndau zinh zoux ziouv ndau singx zoux liqc, ndaam-buv bienh faatv zinh mbuo fouc cai i fingx dorng jaa puix zeix fiuv weic laangh yinh, nzuonx daaih yietc ziuh i yiez. Gorngv nyei mbic mbenc nyei gorngv saiv longc ziuh ndorm luoqc yiez cingv daaih yietc ziepc mienh ding i ziepc mienh kuv cin jaa luoqc bung. Gorngv daaih bung njiec hlo zaangc cien njiec ceqv, mienh muoz zien zeqv yiem go yiem fatv, go bung, mienh gorngv domh nzoih sorc fingv dorh daaih gorngv nyei, hnangv hoc ninh nyei laangh yinh noic leih, cingx daaih ndau kaux yiem gen zoux ziouv, ndau zinh zoux ziouv, nzoih jaa ziouv, cingx daaih jaa zinh zorqv maaiz, youc jiex daaih yietv, jipv jiex daaih yietv, youc jiex daaih, jiex daaih, jiex biouv yiemv biouv kiqv zuqc yietv deix kiqv mv biouv hiuv maaih yiemv maaih nyouz, maaih yiemv maaih zaah, yiemv maaih yiemv gorngv yaac maaih yaac bui yaac muonc yaac zomv Zoux nyei mangc meih zoux domh mienh, juangc zoux namx haaix nyungc hiuv yaac zuqc naaic meih. Yie zoux cing-suiv hnoi aengx daaih tengx ziangx daaih wuov sipv liuz bung longx meih aac, wuov bun ninh maaih siouc nyuonh maaih fuqv-loqc, bun ninh gorngv maiv zeiz maiv naanc. Yie taux sipv mienv, wuov tengx siangx mienh, bung longx meih yaac siouc mienv mi'aqv longx. Dorng jaa puix seix, gorngv nyei waac, weih mienh seix zaangc cuotv seix lorqc, seix zaangc gorngv nyei, weih mienh maaih yietv doix, yietv maaih norm maaih yietv doix, seix zaangc weih mienh maaih yietv sorng. Mbuo daanh fei mv ziangh fingx ndongc zoux yaac mv ziangh mienh, qiemx cai faah doix qiemx ngorc faah jiuh. Meih mbuo mbenc daaih ziex nyungc maaih hnyouv. Gorngv nyei waac, maaih ziangh hoc lorz duqv mbuo nyei njien-youh zuiz weic daaih dorng jaa. Lauh aqv. Mv baac mienh gorngv waac, mbuo duqv mienh nyei longc jienv, mv baac mienh gorngv